Coffee time. So, qo ga na vanua keitou mai vakaicili kina. Tiki ni rumu qori. Sitting room ga qori. Kuro. Valai. Valesili. Tale qo rumu. Tale rumu. Ko ga ya. Matai sara ni rumu qori, dua na rumu qori. Matai ni rumu qori, dua na rumu qori. Naka. Lesu tu ga mai na vakayakavi qo. Na dakuni stadium levu i Welesi toka ga i muri qori. Raica. Doka na ga toka cake. Keitou lai kana tu ga mai vua na dua na valenikana kilai levu qo i Bolatagane. Na JRC World Buffet. Keitou valutu kece toka ga qo me keitou tobo lesu tale ni vale. Keitou nanuma sara tu me keitou bau veitaba tale toka yani. Keitou guilecava tu mai na GoPro, sa lako toka yani qo na veitaba ni talevoni. Oi. Contribute tiko mai qori. Ko tale na veitalanoa. Io, ni bula vinaka. Keitou ga na Epic Fijians qo, keitou sa tiko qo i Cardiff. Era sa kila tiko. Io, keitou sa tiko qo i Cardiff. Keitou sa kila tiko. Lesu mai na vakayakavi. Bollocks. Qo ga John. John Wedlock. Cut, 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 start tale, start tale. Cut, cut. Sega tale ni qai cut. Ko qo lako sara tu ga yani. Oi. Oi, ko na boy qo sa, ko na boy qo. Ko na boy qo. Sa tauvimate tu. Levu ni. Tabu tu ga qori Southgate House, ko na loma ni tauni levu Cardiff, Welesi, BBC, toka ga qori. Valenivolavola levu qori. Qori, o cei na kena vatakarakara qo? Cici mada i kea, lai check-taka mada mai o cei na yacana. Cei na qase qori? O dua na qase ni Wainibuka qo, sega, o dua marama, marama se turaga? Turaga. Marama i cake, turaga i cake. Dau. Io. O qo, o. Tua, rauta. Marama qo Betty Campbell. Io. Dirty Panther. Dirty Panther se cici keri. She's a professor. Dirty Panther se cici keri. Io, professor, io mai toso, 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 toso. Betty Uro. Sinai, sinai tiko na, Betty Uro. Sinai tiko na kete, dredre tiko. Betty Campbell. Oi. Betty Uro. Ni vakamacalataka mata ni qo na nomuni yalava. Io, qo black sheep, sheep qo, black mambo tiko tu. Sa tabaka ni black sheep qo. Io, sa tabaka, sa viri, e viri tiko qo. Qo na apartment. E vei? Qo. Raica ga, cere tu i cake na vale. Io. Half boys, half girls, na apartment. Italanoa sara ga ni sinai ke, sinai ni kete. Stop tu ga mamalua. Kavisiga. Burger King ga qori. Koro turaga, e? Koro turaga kei Welesi, e? Io. Qori. Qori. A cava na u, a cava? Dua tale kena, o. Pasara mai loma na uau ya. Na tome tou curu na vanua tou curu kina o tou goni mataka. O vei? A vatu na sota. Qo na Wetherspoon Free House qo. Prince of Wales, o vei? O'Neill's. O'Neill's pub. Io. Vanua qo Wales qo na vanua kilai levu. Vanua qo bogi levu, qo nodra vanua ni nodra igadigadi. Io. Cardiff sa Cardiff, e? E, Cardiff. Totoba sa totoba ko ba, tuli check tu mati ya. Ivi. Walkabout. Sini tu ka tu sarasara ga, sarasara mai. Ko na qai, sega. Ko qai lako mai kina mataka. Sega, sini tu, tu, tu. Sarasara qori. E, na tini. Walkabout ni raya. Coconut tree. Tekivu sinai mai na kete, tekivu me lulutu mai tuba so na ka. Lulutu mai na nona taga, e. A, ca sara. E. Mataka moce na ono. Mataka dai dromu na siga. Sa dromu vata kei iko. Dai yaco tale mai dua na matani vaqo. E tolu na icula tu. Ia. Otioti ga ni losi sa lako tiko qo. Saqa tiko ga na toa, vavi tiko ga na toa. Mai cegu toka na neitou turaga na iliuliu na tamai Nada, via musu toka vale na uluna. Misi toka mai qo me na beleti. Stila tale ga ni persona. Stila tale ga mai vivi. Stila tale ga. Io. Io. Maca toka na mete yaqona. Sa keitou waraka toka ga me buta na toa, a vavi tiko qo. Me yavi toka ga na can. Na cider. Keitou katolu, kava. O koya sa musu kaukaua tiko na uluna. Waraka tiko na toa, ia o koya moce tiko na rumu sa na dua. Io, dua na ka au via vakaraitaka. Io, mai. O yau niu, o yau niu dau mosi na uluqu, au e sega sara na kana. Qo e mosi na uluna qai lala na kete. Na lasulasu e. Io. Sega mada raica. Me tukuni vua na lasu me. Me, io, me tukuni vakadodonu. E, na lasu e ka ca. O, koya me tabaki. Bogi mataka kamede. Me dua ga na totogi lako vei koya. Dua ga na totogi. Oti ya qai tukuna vei koya moce vakayakavi. Ke sogo na gusuna, aim na ucuna. Io. Dina ni mosi tiko na uluna. Vakaukaua tiko. Ko se droka tiko i ke solia. Io. Mataka keitou plan tiko me keitou lai nikua. Mai nikua. Oi. I John, au sa qai kila. Na vu ni mosi ni ulumu. Oi. Ko dau rerevaka o koya na heights, e. Sa qai kila. Baleti ko coach. Na siga e cila vaqo, e wasea na nave na ua kece. Nanuma tiko, Sala. O sa na volia nomu wig mataka. Io, mataka me na vaisala, me na tukuni vua na qase ni wainibuka. Ko me na vaisala, baleta ni qo, ni qo sa qo. Sa na lako vata na cagi, na kaukauwa ni cagi, baleta ni head first, e. Ni vodo tiko qo na zip line. E, nona mataniwi me na dara, nona isala me na coba tiko. Io, dara mataliuliu, io, mata lasulasu. O sa raica tiko na mask nei Zorro. Dara mataka. Io. Ko e vo ga i ke. Yadra vinaka na viewers, ko keitou sa yadra na mataka lailai. Keitou vavarau tiko, sa qai mai keitou gunu ti tsikani qo. Keitou gunu ti drau ni moli tu ga qo, drau ni moli. Kei na lolo bana. Bani valolo. Tou tiko sara ga mai noda, tiko sara ga mai noda na gunu ti qo. Sega ni vaka da tu qo i Bolatagane me caka na gunu ti kofi se moka, qo keitou tu sara ga mai noda. Ni yadra vinaka. Toka qo na gunu ti. Dou bula vinaka na turaga. Vakacava toka na gunu ti drau ni moli? Vaka kina na ka. Sa na tamata na tutagitagi baleta ni na vuli sara mai, sa na vuli sara mai sa na ka. Para ka dua me vuli mai qai gunu. Qo? Na bata. Vuli na bata. Io. Dua na ka tiko. Bula vinaka, ni bula vinaka, ni kalougata tiko, ni qai muri keitou tiko mai na siga nikua. Ena vuku ni neitou na gole tiko me keitou sarasara. Levu na veika vovou ni na raica. Moce. Ni moce, ni kalougata. Sota yani, lako mai, lako mai. Lako mai, qai muri keitou mai, e? Na valevu. Ethics ga qo. Tou vamoce na turaga. Sota yani. Sota yani. Io. Keitou sa gole toka qo, a bibi toka qo me keitou gole. Vodo kece na tu ya. Dei. Keitou yaco toka mai qo na vanua keitou gade mai kina. Keitou sa yaco toka mai qo na vanua keitou gade mai kina. Keitou gade toka mai qo e Zip World. Vica toka na activity keitou lako keitou mai cakava i ke. Na qai muri keitou toka mo dou sarava na vanua qo. Ko e so na vanua. Kevaka ni tiko e Bolatagane, sega ni dua na ka ni cakava tu, ni rawa ni gole tu mai vaqo. Qori, qori, qori. Qori ga. Mai. Sa varau. Ni gole mai. Right, that accidentally deleted the phone number again. 07813. Last thing I need from you is a postcode, please. SP4. SP4 8FW. FW. SP4? 8FW. 8FW. Okay. So for the group of four plus one video footage, that is £203. Yeah. Right, and who's sharing with who? Yeah? Oh, you already assumed it. Yeah, sorry. My fault. I automatically assume people are paying with their phones, because everyone does their phones all the time. Okay, guys, so I will need waivers before I can get you checked in. Yeah. So if you head over to our little white iPad over there, somebody will waivers and then come back and see me. Give me 2 seconds, I'm gonna give you your order number so you can link it. Give me 2 seconds. Iko na vakarau kina. Na binibini. 150. Is that mix? When it asks for your order number, just pop that number in there. Okay. All right? Come straight back to me and I'll get checked in. Cheers. Tabaka ga kere. Dua tale e tabaka kere nona. Oi, video, misa, video, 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 oi, sita, oi, ni bula vinaka. Sega, lako mai qo, tabaka. Io, ni bula vinaka, caka tiko ga qo na neitou waiver. Email, tabaka nomu email address. Keitou mai zip line. Toka tu ga na draki. Toka tu na draki. Ko na loma ni vale qo. Vakaleweni tiko ga qo na ka ni waiver. Rau vakalewena tiko na turaga vei ira na vuli vinaka. Ko turaga ni tau. Yes. qo. Qori. Na order number qori. A? Ni qori na number. Io, na order number. Qori ni. Qo order number, order reference. Ui. Qo tini pa. Na mobile numbers. Sa. Kena number qo. Ui, mobile number. Na order reference. 310. 33. 310. 8958. 89. Sara, qo me register ga. 58. Qo me tara, tara, tara. Let's go. Sa qai, ia. Sega. Mobile number. Ia, basi ni tasi landa mo kina number ni. Next. Yes. Go. Sign. Submit. Confirm. Io, qori. Enter qori. Submit completed. Wait. Me vaka ga na safety regulations ni vanua oqo. E vakatabui me keitou kauta na neitou ka ni veitaba oqo. Keitou na kauta cake de na qai ca na lutu. Keitou na qai charge-taki iratou tale, sue-taki iratou. Iratou taki iratou ilavo. Io, sa na biu toka mada ga mai na loka. Keitou sa hire-taka, keitou sauma extra. E 14 na pounds me keitou coba na nodratou ka ni veitaba. Io, keitou na qai tara mai na lalo, ena qai biu vata kei na channel. Ko na neitou clip qo, e. Wish us well. Wish us well. Ke mani cavuka na neitou wa, keitou lutu, keitou mate, keitou sa loloma tu yani. Ni moce toka mada. E tukuna vei iratou, keitou tamata vinaka. Okay, guys, we're on our way up now. Sit tight. You. Say your last prayer, everyone. In 1947, Colliery was nationalised and further expanded with surface buildings such as the Pitt's Head, Baths and Linkage Underground. Tarbert became famous in the 1970s for the last big mine in Wales. It is the only mine that survived privatisation thanks to the unique work buyout in 1997, led by the late Tyrone Russell, OBE. The colliery finally closed in 2008. From some of the miners that worked at the Tower Colliery were the first You must be joking. Turaga na iVakabula. Sa cere sara ga i cake na ka. Oi, sa cere sara ga. Overcome your fears, boys. Sa vaka me kalamu valalai mai. Sogota tiko vakaukauwa, sogota. Close it up, close it up. Don't make it jump out, boys. Keep it there. Sa taluva tu noqu. Na soda. Tou tiko ga qo, sa keitou lako cake tiko. Qo i cake sara. Oi. Sa cere sara ko, cere. Keitou sa lako cake tiko qo, keitou sa na qai lai vodo mai. Oti keitou cake tiko na lori. Na lua na caka qo, na lua. Taura tiko i keri, taura tiko. It is nearly time to set off for your Phoenix adventure. You can calculate the QR code on your left. Kerekere, sogota mai qori, close it up. Sa loloma. Tell them I was a good person. Veivo tale tiko e lima beka na maile. Safety. Keitou bibi vata ga dua na gauna. Na ka ni rai qo keitou sa gole yani qo vei na vanua me vakarau kina me keitou sa na gole sobu na zip line. Keitou sa vakarau tu qo na turaga yalo kaukauwa, yalo qaqa. Qo turaga yalo qaqa. Keitou sa na vakarau lade yani qo. O ratou na lako ga o ratou na lesu tale o yau. Kerekere, keitou sa loloma sara tu yani. Io. Sa na kaukauwa. Muri tu mai na rere. Sa tu na kaukauwa, sa tu na kaukauwa. Na rere na taka ya, me lako tale tu mai na rere. Na lavu. Na ka ni mo toka mada. Ni bula vinaka, qo ga na karua ni point keitou lako mai kina. Matai ko mai cake ya. Sa karua qo. Totoka, dua na experience vinaka vei keitou na Epics. Experience vinaka. E caka na kena balavu na kena cere i cake. Totoka. Lako yani mo lai mate. Lako yani. Keitou sa cabe cake tiko qo. Danger of death. Keitou sa cabe cake tiko qo. Vakarau tale e dua tale iwasewase ni zip type. Keitou lako sobu i kea. Bula sara keitou a. Ko, a voleka tale ko. Io, ni bula vinaka tale. Keitou sa lesu mai qo na matai ni neitou activity na vodo mai na zip line. Keitou mai toqo na kena valenikana na vanua ni, na vanua qo e na Zip World. Sa ratou vasigalevu tiko qori na turaga. Mo na qai cawiritaka ga yani mo raica na cava soti ratou kania toka. Qori, mai na qori, qori toki. Kana panini toka koya, toka na coleslaw. E dua toka vei au ko na Phoenix Burger, baleta ni keitou lako mai qo ko na Phoenix Ride. Io. Kemudou na lako tu ga na kana, kemudou na turaga. A cava mada na nomudou nanuma baleta na activity tou se qai cakava oti qo? Au se qai matai sara ga meu cakava. Matai tale ga ke kau tiko. Ia. Ko sura kana, oi, kana, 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 oi. Na contribute tiko mai ke, kuni kana duvaduva. Sa qai matai vei au, sa qai matai ni gauna vei kemudou, kemudou cakava kece kemudou na zip line vaya, io me vaya na kena cere, na dela ni ulunivanua. Ia. Vakacava mada na experience tou lako curuma? Na gauna tou sa lai strap tu kina, tou sa vura lai, tou sa rai sobu tu kina. Se bera mada ga ni tou raici iratou tiko na liu tiko. Kena biubiu ga mai. Kena tekivu ga. Baleta na gauna na butu sobu ya. E, ai sara na. Na domo, na domo. Io. What were you feeling? Na lamu. Prior to that. Na lamu. I was nervous. Mo rere, o nervous? Yeah. Rere na taqa ya. Rere ena sotanini. Sa tukuna o koya, muri tu mai na rere kei na taqa ya. Oi. Dua na vanua rere vinaka. Dua, dua kei Wellington. Tu loma ni vanua. Io. Kemuni na sarasara tiko mai. A se qai matai ni gauna vei keitou kece me keitou vodo sobu mai kina vua na dua na zip line, me vaka sara tu ga sa bau cere sara ga i cake. Keitou vodo sobu mai, keitou qai dua na lake levu. Keitou takoso toka mai. Ko sa cagicagi. Ia sa bau set sara. Io. Keitou se vakasigalevu mada. Oti na vakasigalevu keitou na qai sema tale yani. Mo ni qai mai sarava vakaoti. Iko na raica e tiko na ka ni lili na gone. Io. Keitou na qai vakasarasara yani na cava soti na activity era na cakava i ke. E tiko era na gone, rawa ni o cakava. Era na qase, era na qase. Keitou cakava mada ga mai na zip line qo, so mada, dua mada ga na bui ni gone keitou vodo sobu vata mai. Vakabibi keda. Io. Keitou se vakasigalevu mada. Oti qo keitou na qai sema tale. Vorovoro, malau kei vuo. Koro qori eda dau tomona. Ni qai lutu sobu mai na buto. Lekaleka tu na sala ki vuo. Cava tale beka me ganita? Veiqaravi ena vale nei Rusila. A Lumeci meda mai ciba, kua na kana veitorika, tau beni tavoi kei Sereima. Ena bogi ni daru veitatau, na nomu vosa ni yalayala vei au. Isa buna me daru na vakamau. Sevataki ni ko sa mai drotaki au. Cava tale beka me ganita? Veiqaravi ena vale nei Rusila. A Lumeci meda mai ciba, kua na kana veitorika, tau beni tavoi kei Sereima. Kerekere me dina noqu sere. O malau na ikelekele ni mere. E dua mada noqu kerekere, ko vana meu bau lele. O kavetani e bese sara ni sere. Cava tale beka me ganita? Veiqaravi ena vale nei Rusila. A Lumeci meda mai ciba, kua na kana veitorika, tau beni tavoi kei Sereima. Cava tale beka me ganita? Veiqaravi ena vale nei Rusila. Falling for you every time.